In aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar naze pour konmanse. In annan bon rezilta sorti kot nou bann nazer ki pe partisip dan sanpyona naze Canal Zone 4 ek Open Water ki pe fer Lusaka, Zanbi. Sa sanpyona ti konmanse Zedi e pou ale ziska le 18, vedir Lendi. La apre premye ek dezyenm lazournen, bilan Sesel i senk meday, ladan kat lor ek en bronz. Bann meday lor Sesel in vin atraver Therese Soucoupe dan levennman 800 met naz lib long course pour bann fiy ant 15 a 24 an. Therese i fini avek letan 10 minit 07.84 segonn. Lot meday lor Sesel ti par Damien Payet dan levennman 800 met naz lib long course pour bann garson ant 15 a 24 an, e Damien ti termin sa parkour dan 9 minit 10.22 segonn. Apre, Tyler Fred ti donn Sesel son trwazyenm meday lor okour premye lazournen, vedir Zedi, letan i fini premye dan lakours 100 met naz par ledo pour bann garson 17 a 19 an. Tyler i fini avek letan 1 minit 03.32 segonn. Katriyenm meday lor Sesel ti vin yer atraver Joshua Miller dan lakours 200 met naz bras pour bann garson 17 a 29 an. Joshua i fini avek letan 2 minit 29.62 segonn, e sa i osi en nouvo rikord nasyonal dan sa levennman ki ti pe tenir par li menm mete dan sa sanpyona an 2020. E Miller ti osi ranport en meday bronz dan lakours 50 met naz bras pour bann garson 17 a 29 an avek letan 28.54 segonn. Sirman sa bann rezilta i legzanp ki konman en sport, naze i lo bon direksyon, la ki nou bann zenn pe enspire pour vin bann prosen sanpyon e donn Sesel son premye meday olenpik. Konsey Nasyonal pour Sport, SNSC, ansanm avek bann distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue, in konmans travay pour refer en pe bann fasilite sportif lo nivo distrik. Kot court Grand Anse Mahé, manm Lasanble Nasyonal sa distrik, Waven William, in demann bann atlet pour servi sa fasilite avek respe e kit li dan en bon leta pour ki lezot osi a benefisye. Lannen 2017, lekip basketball Wolf ti deza baze dan distrik Grand Anse e zot ti menm zwe basketball Lig Premye Divizyon. Me ozordi, i nepli annan sa lekip Wolf, e zisteman kot sa court basketball Grand Anse Mahé, NSC in rearanz serten fasilite ki pou kapab anmenn benefis pour bann atlet ki pou servi sa court. E dapre Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, in dir ki bann court dan bann distrik konmela i anba renovasyon e i anba en polisi travay fer par Konsey Nasyonal pour Spor, kot la sirman zot merit mentenir bann fasilite sportif lo nivo distrik. En laprev pour dir sa progranm ki NSC i responsab bann fasilite sportif, pour dir nou pe travay nou. OK? E ozordi zot vwar pour dir nou met ring, byento nou ava met court, so, poto volleyball ek son lasenn. E sa nou pe fer li dan tou distrik. So nou annan en progranm travay pour met bann fasilite distrik ki annan, nou pa arive met li toulezour parey bann demann, me selman enn par enn nou pe travay avek tou distrik. Pour manm elekte distrik Grand Anse Mahé, Wavel William, in dir ki zot in tre satisfe avek travay ki Konsey Nasyonal pour Spor in fer lo sa court Grand Anse Mahé. Distrik Grand Anse Mahé, lo mon non e lo non DA, nou ti a kontan remersi NSC ki zot in vin kapab rearanz bann fasilite lo sa court isi, kot lekol Grand Anse Mahé. E dan lepase, ti annan tou bann fasilite. Nou vwar ki i annan serten bann zenn, nou pa pou dir tou zenn dan distrik ouswa bann zenn ki sorti an deor distrik ki vin zwe lo sa court, kot zot kas board e kas bann ring, pran al avek, epi zot napa nanryen pour zot kapab servi pour zwe avek. E si ou regarde la, toultour sa laplenn, sa laplenn ki la, toultour ti annan bann fencing, chain fence, me i vre ki sa la petet i afekte en pe fence, me i annan kot bann zenn i a pa dan avek, zot tir bann bout pa al avek, i annan bann i pran pour al met otour bann kazopoul, tousala. Me ler zot fer sa bann kalite vandalizm, zot pe afekte distrik menm, bann zenn dan distrik. Alor nou pe demann bann zenn, bann dimoun ki servi sa bann fasilite, pran en pti pe plis responsabilite pour servi sa bann fasilite byen. Akoz demen si zot kase, then se nou menm nou bann taxpayers' money ki bezwen, bann taxpayers ki bezwen kontribye ankor pour nou kapab remet sa bann fasilite an plas. Me ankor enn fwa, parey mon dir, se ki si ou pou vwar la, si ou pou al Baron, i annan en pti laplenn ankor ki ti'n fini met fence. Tou sa fencing in fini ale. La Misère Souvenir, nou fek mete, e la ankor nou anvi remersye gouvernman lokal pour sa proze. E parey mon dir, i kout nou en ta larzan, me nou bann zenn dan distrik, nou bann frer e ser ki sorti deor distrik, silvouple, servi sa bann fasilite byen. E mwan osi mon lapel se ki annou servi nou bann fasilite byen. Annou pa fer vandalizm. Akoz letan nou fer vandalizm, e dimoun, taxpayers' money ki bezwen ganny tire pour repare. E isi Grand Anse nou kontan pour dir byento nou ava ariv lo en plan travay pour met sa fasilite lo en nivo. Laplenn, nou ava byento travay ek laplenn. E mon kontan pour dir avek ladministrasyon distrik Anse Royale, nou annan en bon lantant travay, parey nou annan avek tou lezot distrik dan pei. So, nou lapel ankor enn fwa, NSC, wi, nou la, nou annan sa responsabilite pour mentenir bann fasilite sportif, me selman mon pe demann tou dimoun, lapopilasyon an zeneral, pran ownership, pran en pe plis responsabilite pour ed nou, pour ed zot. Nou swete ki bann ki pou servi sa bann fasilite sportif lo nivo distrik i kontinyen gard li prop e dan en landrwa zoli, e nou fer sir osi ki bann ki'n servi li konmela i kapab apre pli tar ganny servi pour lot zenerasyon dan spor Sesel. Lakres Les Mamelles in termin zot kalandriye pour sa premye term avek en konpetisyon atletik. Dapre responsab sa lakres, Renel Anakoura, i krwar ki en tel aktivite i donn zanfan sa motivasyon pour aprann plis ankor e osi donn lespwar pour spor Sesel kot relev i konsernen. Nou rezwenn Georges François. Pour konmans sa bann aktivite spor lakres Les Mamelles ki dan distrik Roche Caiman, tou ti konmans avek en pti seremoni lamars, parey preski dir dan bann konpetisyon atletik enterskoler. Se ti anba sanson nasyonal atletik pour bann lekol ki la sa bann zanfan lakres ti parade. Apre, se ti moman pli enportan, e la zot ti sant lim nasyonal. Nou remersi Bondye, prezerv labote nou pei, larises nou losean. En pti laplenn byen marke, trwa lekol premye lannen, vedir bann fek konmanse, e de lekol dezyenm lannen. Sa bann zanfan dan lespri, se ti en pti batay dir kont kanmarad. Apre, sa ki sorti dan premye, dezyenm oubyen trwazyenm pozisyon i ganny zot rekonpans. Sa enn ki ti pe montre sa kalite en fason pli byen, e la sirman son rezistans kont kanmarad ti konte. E la bann zanfan, akote fer byen dan zot konpetisyon, zot ti osi ganny bann pri. Sa ti osi fason pour motiv sa bann zanfan ki fodre dir ki ler zot dan spor, zot bezwen ganny en rekonpans pour zot byen fer. Akote levennman taye, ti osi annan levennman dizef avek kwiyer. La osi, sa bann zanfan sorti dan lakres Les Mamelles ti pe demontre zot talan e zot kalite pour zot fer sa bann konpetisyon. Pour kontinyen met sa bann zanfan dan zwe, ti annan sa letan e latmosfer gou, e la ti annan obstacle race, la osi ti annan bann levennman kot ankor ou ti vwar bann diferan talan, moman gou e eksitan sorti kot sa bann zanfan. Sa enn dan sa bann konpetisyon, en sel lespri an tet, fason ki zot fer li, e rezilta osi i konte. Ti annan letan la dan sa bann konpetisyon, bann zanfan lakres Les Mamelles ti pe senpleman anvi demontre zot talan, kwa ki zot kapab fer dan bann konpetisyon sportif. E sa san dout i osi donn nou lespwar pour fitir zenerasyon atlet Seselwa. Ti gou, ti zoli, ti byen gou, nou kontan zwe, e nou ti pas nou lazournen avan nou win nou trofe. E ti gou, apre ti bon, nou ti asize apre, ti'n zwe dan laplenn, dan delo, ou antre dan laklas. Ti gro, apre nou ti trenn larou, prezan nou ti al dan laplenn, prezan nou ti al. Gou, ti gou. Se mon pas mon lavi ti gou, mon pas mon lazournen ozordi. I byen gou. Ou konn zanfan ler i zwe, i touzour annan sa pti bout kot granmoun osi pou bezwen pran par. Bann papa prezan, se zanfan lo zot zepol apre taye. Pour bann manman prezan, zot ti bezwen teste zot lafors dan en batay tug of war, e la, se ti bann ansenyan lakres Les Mamelles ki ti fini pli for. Ou vwar ler zanfan i zwe, granmoun i la, i toultan pou anmenn sa pti bout an plis. Mon santi mwan zwaye, mon santi mwan kontan, mon vin get mon zanfan, menm bann lezot manrmay ankor, zot in fer tre byen. En zour ki mon kontan, mon partisip avek mon zanfan spor ozordi. E mon montre li ki mon pou ankouraz li. E mon ti a kontan, tanzantan nou fer sa lo kot lekol, e plis paran osi ti ava vini, ti a partisip avek bann zanfan. E sa ti a pli bon pour zot demen, zot dan spor. Donk, randevou in donnen pour lot term pour lezot aktivite fer dan lakres Les Mamelles. Nou aktivite spor i lo nou plan premye trimes ki nou'n organize avek nou bann, akoz tou le term nou organiz aktivite anyel pour termin bann term. Ou'n vwar potansyel ek bann atlet? A ben wi, akoz nou pa ti ekspekte, akoz nou ti'n met en challenge avek larou. Nou ti krwar zanfan pou ganny difikilte, me selman nou vwar pour dir zanfan in kapab ek sa bann larou menm ki en pti pe lour, me zanfan i annan potansyel. Akoz nou ser piti la, ek nou, in fini war potansyel pour primer lannen prosenn. Ti paret en lazournen vreman gou e eksitan laba kot lakres Les Mamelles, sirman bon linisyativ la de lapar sa lakres. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon Dimans Pak.